Tambo dan Silsilah Adat Minangkabau, Undang-undang Tarik Baleh, manuruik warih nan bajawek, nan takarang dalam tarambo samaso niniak suri dirajo. Undang Simumbang Jatuah, duo jo silamo-lamo, lah diluluahkan ka tanah lakang. Tigo jo sigamak-gamak, lah dianyuikkan ka aia hilia, sampai kali dikali urek tunggang, sampai dikali, dikali sampai ka urek tunggang. Dibucuik aka nan manyala, dibongka tunggua nan di bumi. Abih bakeh sarato jajak, ilang di dalam pamakaian, lipua di hati masarakat, maso baraliah lah di situ. Jadi, undang-undang tarik baleh indak balaku lai. Itulah caritonyo. Lah lanyok undang-undang nan tigo, timbua ganti tukarannyo. Undang-undang tarimo tarik baleh, kok palu babaleh palu, nan tikam babaleh jo tikam. Utang ameh, bayia jo ameh, utang padi, bayia jo padi, utang kato, bayia jo kato. Dari zaman suri dirajo babilang maso kamudian sampai ka Datuak Suri Marajo nan banego-nego, tarik baleh taruih balaku. Adopun Datuak Sri Maharajo nan banego-nego, junjuangan Puti Indo Jaliah, anaknyo baduo bagai balam, sikua jantan, sikua batino. Nan tuo Sutan Maharajo Basa, nan ketek Puti Jamilan. Anak nan sadang ketek-ketek, wapatlah Datuak Sari Marajo Dirajo nan banego-nego. Mangko tinggalah Puti Indo Jaliah sarato anak duo urang. Dek ilang biaso baganti, putuih biaso bauleh, mati Datuak Sari Maharajo Dirajo nan banego-nego, diganti jo Cati Bilang Pandai. Adopun Puti lah Indah Jaliah jo Cati Bilang Pandai maadokan anak laki-laki nan banamo si Sutan Balun. Jadilah antaro Sutan Maharajo Basa sarato Puti Jamilan jo adiaknyo si Sutan Balun, urang saibu balain bapak. Dek Datuak Sari Marajo nan banego-nego, undang-undang tarik baleh tu turun ka anak kanduangnyo nan banamo Sutan Maharajo Basa, mangantian bapaknyo. Sutan Maharajo Basa lah mangaku biang tabuak nan mangkadin gantiang putuih, sasudah Datuak Sari Marajo nan banego-nego bapulang ka rahmatullah. Sutan Maharajo Basa kokoh mamaciak jo manjalankan undang-undang tarik baleh nan diwarisi baliau dari niniak sampai ka bapak. Dek lamo kalamoan nan Sutan Maharajo Basa duduak mamacik tampuak tubuak tangkai di Pariangan jo Padang Panjang, gadang pulolah si Sutan Balun. Aka panjang pikiran lanjuik, budi dalam bicaro haluih, manuruik warih ayahnyo nan banamo Cati Bilang Pandai. Lorong di Cati Bilang Pandai, maso Datuak Sari Marajo nan banego-nego duduak manjadi tampuak tangkai, mangaku banda sabuah nan mahitam mamutiahkan, tampek batulak mangko bajalan, bakeh kurang mintak tukuak, kok singkek mintak diuleh, panambah aka jo budi, panukuak paham jo kiro-kiro, dek Datuak Sari Marajo nan banego-nego. Kalau manuruik bunyi tambo nan diri Cati Bilang Pandai, asa nan dari jauah bana, dari bangso Sangsokerta, urang subarang lauik gadang. Jadi, Cati Bilang Pandai Asa nan dari jauah bana, dari bangso Sangsukerta, urang subarang Lauik Gadang, pueh mambilang taluak rantau, aka cukuik ilmu banyak, pikiran mandaun aua. Gudang ulimu jo bicaro, lah gadang anak kaduonyo, nan banamo si Sutan Balun, lalu ditunjuak diajari caro baraka bailimu sampai ka paham jo bicaro. Dek pandai si Sutan Balun, ulimu lah banyak nan dikanduang, tiliak nyato pahamnyo buliah, pahamnyo aluih, lah dibao duduak basidang di dalam hukum mahukum, atau timbang manimbang di dalam koto jo nagari. Dek lamo bakalamoan lah abih maso mudo, maaf, dek lamo bakalamoan lah abih maso mudo, maso mudo matah, umua nan manyalang 30 antaro Sutan Maharajo Basa jo diri Sutan Balun, dek tiliak pandang rang nagari, lah bak intan dengan podi, lah asiang kalabiahan, lain-lain kagadangan. Intan cahayo nan dalam, nan podi kilek nan labiah, ragu urang banyak ka mamiliah. Dek rayek di Pariangan sarato jo Padang Panjang lah samo dianjuang tinggi, lah samo diamba gadang, nan surang lah tampak takuik, nan surang lah bakeh sangko. Badanga kato kaduonyo, kalau di dalam dialusi, jikok dihidang diindang-indang bana, tantang ditajam pamikiran atau di budi nan marangkak, balabiah yakin rang nagari. Iyo ka diri si Sutan Balun, sajak di zaman Datuak Suri Darajo sampai ka maso Niniak Seri Sari Maharajo nan banego-nego. Urang lah batambah-tambah, koto lah batambah rami, korong kampuang lah batambah sampik. Dicari tunggang jo bicaro, kok sampik patuik dipalapang, nan sasak luruih dipalaweh. Alam leba, dunia lah lapang. Rimbo banyak nan ka dirambah, tampek mambuek korong kampuang untuak bakato jo nagari. Utang malambeh jo malamun, tingga malambang manaruko. Takalo samaso itu tibo parentah dek nan bakuaso, dari nan mamaciak tampuak nagari, tampuak tangkai koto jo nagari, manyuruah mancari tanah nan elok, nan rancak tampek baladang, bakeh badubo jo batahun, kok bancah jadikan sawah, kok padang pakaikan kabun, bakabun mukasuiknyo. Baseralah urang nan banyak tu di kaki Gunuang Marapi, sabalah mandun jo salatan, sampai ka kaki Gunuang Sago, nan arah mantari ka mambungo lah ditunggu didiami. Sajak mulai bataratak sampai manjadi koto jo nagari, lah luak panduduak Pariangan sarato Padang Panjang pindah ka tanah nan data. Sampai sakarang iko kini, nan tidak barubah-ubah bak namo luak Tanah Data. Dek lah kurang urang Pariangan luak jo ka Tanah Data, dek lamo kalamoan lah sasak pulo Tanah Data, diulang pulo mamindahkan. Kaum nan banyak alah bakambang, nan lah suduik nan manyuduik, lah banyak anak pinaknyo. Dibagi-bagilah basibak, dibagi-bagi tak basibak, diagiah-agiah tak bacarai. Dicarikan pulo tampek pindahnyo, dilapeh jarah jo paninjau, caro maarik nan batali, ibaraik jinjiang nan batangkai, mancari tanah nan sabuah, nan elok tampek baladang, bakeh badubo jo batahun, sarato urang korong kampuang ka jadi koto jo nagari. Lah bajalan urang nan ampek kaum, langkok jo alat parbakalan. sarato pakakeh ka parambah, pai malereang Gunuang Marapi, pai ka timua dengan barat. Dari mandaki alah malereang sampai manurun ka kakinyo, ka bagian sabalah barek, sabalah barat, alua mantari ka Campuang, lah banyak tampek nan elok, nan patuik ditunggui ditanami, baiak pun lurah jo baluka, pancah baraia untuak sawah, baluka bakeh bataranak, nan lakuak ka jadi tabek, alah lah tapak balako, tingga marambah anak-anonyo lai. Lah sampai urang ampek kaum kaki barat Gunuang Marapi situ, tatumbuak pajalanan ka tapi tubuak jo sungai. Aia janiah lubuaknyo dalam, ka ateh ulu basimpang. Ka baruah aia sabuah lai, jadi satu iliarannyo. Ilia malereang kaki bukik, babatu mukasuik banyak. Mukasuiknyo babatu bakasiak banyak. Babelok balingka-lingka, lubuak banamo Lubuak Agam. Mudiak uluanyo bacabang duo. Sabuah banamo Sungai Janiah, sabuah banamo Batang Tambuo. Nan mulai dari Lubuak Agam, ilia lalu ka muaro, lakek namonyo Batang Agam. Sampai sakarang iko kini nan indak batuka batimbang. Namo Batang Agam juo. Lah salamaik urang nan ampek kaum tibo di ranah Lubuak Agam. Datanglah kaum nan kaduo, manuruti kaum nan patamo. Lereang nan datang nan kaduo dari luak Tanah Data, sabanyak ampek kaum pulo, sarato alat kalengkapan.